Tayo pa iraman ngay kararagan, ti kararwa ni Lilia Archenda. Tumakder tayo.
Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat iti daytoy nga Domingo, maawagan na idaton ken San Juan Vianney. Maawagan daytoy Domingo a San Juan Vianney Sunday. Igararagan tayo dagiti amin akura paroko nga isu ti aken patron. Ni San Juan Vianney inted na tibiyag na ana simple iti panagserbina, nagbalbaliw, dagiti tattao, iti dayta lugar, babaan, tinapudno, napas nag-akarkararag na. Dawaten tayo, ti panangibabaet na kada tayo, tamaitad tayo kumamot, ti bagi tayo, ti pakaidaydayawan, ti apo. Ikararagan tayo mat, dagiti amin apapadi, dagiti maupupay, dagiti mauawanan ti namnama, mauawanan ti bokasyon, masaksakit ken marigrigatan. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod iti daytoy na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi kan managayat. Datay amin ko na tayo, agkonpesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sa o aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon.
iti kangakwa. Gloria iti Diyos iti kangakwa. Gloria iti Diyos iti kangakwa. Gloria iti Diyos iti kangakwa. Ket dito'y nagkakapya kadagiti tatawa na imbagti. Ibunan nagdaka itanmog daka pagrugbaban daka daydayawen daka. Agiyaman kam ken ka kaputi na indaklan na dayak mo. Diyos na ilangitan na ari, kasama man nakabalin namin, kat sika po Meso Kristo, bugtog tong nga anak. Diyos nga po Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos iti kangakwa. Gloria iti Diyos iti kangakwa. Sika mangika kadagiti basbasul ti loto. Kaasyan na kami, kaasyan na kami. Sika mangika kadagiti basbasul ti lobo. Awatem kadayko arararaw mi ket sika tutugaw iti makanawang ti Ama. Kaasyan na kami, kaasyan na kami. Gloria iti Diyos iti kangakwa. Gloria iti Diyos iti kangakwa. Yan tayo siksika o Jesu Kristo ti nasantuan. Siksika o Apo, siksika ti kangakwan iti timpuyok ti Espiritu Santo. Ket iti gloria iti Diyos Ama. Kumararag tayo.
Saranayan na kam kadapo, ket ipaay mo takaasim kada kami nga agdawdawat ken ka. Agragsak kami, gapotasika tinangaramid ken mangituray kada kami. Pasantuen na kam kadi, ket pagtalengeden na kam anapudno ken ka. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti maibasa na adaw ti libro ti Ecclesiastes. Awan sirserbi ti amin a banag, awan sirserbida, una ni masirib. When awan sirserbida, aramidim ti may sa banag, iti amin a kinasirib. Amukin laeng mo ngem kalpasan na, ibatim to at aweden ti tao adi nagbannog. Awan sirserbina daytoy ket saan anaim kalentigan. Anya ti magunguna ti tao iti amin nga aramid na, pagbanugan ken panagagawa iti daytoy alubong. Amin nga aramidin na iti unos ti panagbiag na, awan ti magunguna na no disaem ken ladingit. Uray ti rabii, saan nga agtal na tinakim mo, awan sirserbi na amin daytoy. Ti sao ti Apo. Sikaw Apo tinagkamangan mi ti amin akapututan. Mapagsublim dagiti tattao ti sigod a nagtaodanda. Mapagbalin mo ida atapok. Akas iti kasisigod da. Ti sangaribo atawen ken ka. Mayarig dati may sangal daw, kasla kalma na napalabas, maipadada iti kaababa. Layusem dagiti tattao, mapukaw da akasla tagtagainep, mayarig da kadagiti ruot at tumubo iti bigat. Dumakkel da alumasbang, ng malaylay kin magango da iti rabii. Isurum ngarod kada kami, tikin ababa ti biag mi, tapno sumirib kami. Mabayag pa'y aya o Apo, ti panang talyaw mo kada kami, kasyam kadi dagiti adipin mo. Binigat kadi nga pinikan na kami, iti dagbalbaliw nga ayat mo, tapno makapagkanta kay naragsak kami, iti unos ti panagbiag mi. Bendisyonan na kami kadi o Apo a Diyos mi, pagbaligyan na kami, iti amin nga aramid mi. Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Colosas. Napagungar kayon ay nairaman ken Kristo. Ngarod, biruken nyo dagiti adday jay langit, ngayan ni Kristo, as itutugaw iti trono na. Iti makannawan ti Diyos. Panunuten nyo dagiti adda sadyay, saan na dagiti adda dito'y daga. Tanatay kayon, naidulinen ti biyagyo iti Diyos, iti panakipagmaymay sayo ken Kristo. Ni Kristo ti pudno a biyagyo. Intun agparang, makipagparang kay tumet ken kuana, ket may ranod kay ito iti gloryana. Ngarod, masapulyo ngay waksi dagiti naindagaan na tarigagay, akas iti immoralidad, kinarugit, kinaderrep, dakes at tarigagay, ken kinaagom. Tati kinaagom maisakita, ti panagrukbab iti jujusen. Di kay agin uulbod. Tainuksobyon ti daan a kinatao, agraman dagiti ugali na. Ket inkawesyon ti baro a kinatao. Daytoy ti baro a tao nga kanayon nga mapagpabaro. Tapno umasping iti Diyos anamarsawa ken kuana. Ket na anay ti panakamuyo ken kuana. Iti kasta awan hentil wenno Hudyo.
Nakugit wenno saan ang nakugit. Gangganeet wenno atap a tao. Tagabo wenno si wayawaya. No diket ni Kristo ti iso amin. Adda ni Kristo iti iso amin. Ti sao ti Apo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. At damay sa lalaki anay tallaong sadyay. Maestro kinunana ken Jesus, ibagaman iti kabsat ko alalaki tabingayan na titawid mi. Gayem insongbat ni Jesus, si asino ayatin ang ted kanyak iti kalentegan, amangiddeng wano mang bingay titawid yo nga agkabsat, intuloy na akinuna kadakwada amin, kitain nyo, ket agannad kayo iti amin akita ti agom. Tatipod no aka ipapanan ti biag ti may sa atao, saan a maibatay iti sanikwa, oray no kasano ti kinabaknang na. Kalpasan na sinarita na kadakwada, daytoy apangarig. At damay sa abaknang anawadwad ti apit ti talon na. Iti kasta kinunana iti bagina, anya nga ta ti aramidek. Awan umanay apagipempenak iti apit ko. Ammokon, daytoy ti aramidek. Rakrakik to dagiti sarusar ko, ken mangbangon akto kadagiti dadakkel apagipempenan iti apit ko, ken dadduma asanikwak, ket kunakto iti bagik, nagasat ka taadda amin ang masapol mo iti ado atawen, aginana ka, mangan ka, uminom ka, ket agragsak ka. Ngem kinuna ti Diyos ken kuana, maag, itamet la arabii, matay ka. Ket amin dagitoy nga ornong mo, si asino ti agtagikwa. Kamaudyanan na kinuna ni Jesus, kastanto ti pagbanagan dagiti agornong ti adu asanikwa nga agpaay kadakwada, ngem na panglawda iti imatang ti Diyos. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Piesta dagiti kura paruko, happy piesta ko na yumot pay ganas. Adumot tinagkablaaw tatayan nga happy piesta ko na damot ka thank you. Ningamin San Juan Vianney, iso ti patron dagiti kura paruko, Paris Priest. Iso nga piesta mi matata. Si asino ni San Juan Vianney na simple apadi, yung karkarigatan na tinakapasa di seminaryo tahan, unay nga, according to history, unay nga nalaing, nga may karkarigatan na nga di examen na, iso ti question da kanya na, di verse ti Biblia nga, kuha na talatin nga ron ti pagbasa da, kasi na po Diyos nakapagpadi, ngam ti danag di obispo, gapotahan nga nalaing, impan na itinasulinak nga lugar. Kas lang kumasalsedo nga, narigat ti dalan, dagitay ko, kas di idia, panawanda, ngam gaputan na ikiyasain ijay,
gaputi kinaman nagkararag na dinaydayo dagiti tattao, pimintas day ta lugar, nagsardeng ti immoralidad ijay nga lugar, gaputi karkararag na, nagbalbaliw day ta nga lugar, gaputi kinasantuna, day ta tibiyag ni San Juan Vianney. Iso nga na simple aparis pris ngam nagbalbaliw, gaputi, nagbalbaliw day ta lugar, gaputi kararag na. Kaya iso nga piyesta mi tatta, piyesta dagiti kura paruko, nakada kami nga papadi, ti kabukbuteng mo nga pakayasaynan, no mapangkadyay, kabalay mo ni Apo Obispo, ano niya ti office nga adda kanyam, wan na mapangkadya seminaryo, ay kasla haan nga kaayayo kumakanyami nga dayosesan. May mayat mo no daytay mamunbunyag ka, mang first communion ka, mamunpon ka, mangkasar ka, mangmismisa ka ti barbaryo, adu makan, han? Kasi da ka di seminaryo, ano niya dayalatan. Ngam anyway, piyastami. Katatakas may sawa, kura parok gaputa, piyastami. Alapadasan tayo man nga pagtutungtungan mo't di biyag ti padi ken parokya. Anyamot dagiti pakaay-aywan ti padi. Ibasar ko ti padas ko lipaten tayo dagitay hantay nga laglagi pan dagijay ibagbaay dagiti padas ti sabali para kanyak kuma. Kahla siya kumanya mo ti pakaayaywak, adama dagiti pakaayaywak a personal. Anya mo dagijay. No adu dagiti gagayem, kumusta? Regalwan da kamo basit, mayat met Numadda ka gurgurak nga agregalo anya dayjay, ikan na katisa nga box nga chocolate kunana for price only. Ag diabetes akon Apay lang mabaling nga para manan dagita kakadwakon. Kay kayat kumot angam ipadpadawat kumot siyempre no ka nag-amin awanen Dayjay makayayo mat dagiti gagayem nga makalagip no anniversary personal dayjay nga para kanyak. Ngam adda na ununeg. Adu pa dagitay kala kumatatta kuma. Adu dagitay makayayo agpatpatrabaho. Adda dagitay mangyegmat apo si datayo. O may dagtrabaho mangitugot dat si dada makayayo mat. Taapay nga kasjay. Ngamin hantay mailibak, nga dito'y luglugar tayo, dito interior, na bayag nga inig-iganan dagiti foreigner. Idi umayda tayo i-evangelize, anya ti inaramid da, dul out, pangay ayo tapno umasidag tayo. Kaslati kaskas ta dagiti daddu mga kaarubayod ta barangay hall anya ti aramidan da agiwaras dati roller ken lapis ken papel kadagiti ubing pagbasa-basaan da ti Biblia sadan tumet agpamerienda ti Dios nga limog-limugan oray nakatamtamnay maayayo di ubing tunukan na alanan kasjay meting kastada kanya tayo kadaanan nga strategy ting kastada nya inaramid da kada tayo no umayda dagiti foreigner. Adda dagitay sardinas nga dagitay nga kipit nga dagitay aramiden mi nga truck di ubing kami tay kamtipilid na dayay lata na kipit nga kasjay nagajay badbado ang corn beef agpabasa dati anak tayo kasjay ti style da dagiti foreigner idi iso nga naruwam dagiti tattao ti panunot da agraman idto interior idi dimet tila addalugan na nga nabakid ke padi dimet. So nga da hospital ka ingkay pan kini Apo Padi apaya isu ti mangitaray tapasagad garod ti lugan tay idi kasjay ti style idi ketat ta nagbati di panunot ti tattao datayo adu pay laeng tinakapadas nga ti panunot mapanak di simbaan adda maawat ko dayjay pala ang ti adda pay laeng di agtartari nga kasjay nga anya ti maalak ijay simbaan hantay mailibak adda pay laeng bunga na ngem no siyak ko mga padi ti pakaay-aywakon tatangga po ta na adalan tay ti pamatin immunagan day ta nga pamatin no ti panunot mong ka anya ti maitulong ko ijay simbaan umununagan dijay pamatin haanen nga aggapo kanya da awanen ti subsidi nga aggapo di Roma datayo pa yan ti mangtulong agi-submit ijay Roma, ta itudda ka dagiti kakabsat tayo nga agmismisyon, iti sabali a lugar nga hampay na kadandanon. Iso nga dayjay, kala ko madagita koleksyon yun, no maibingayan, mapanda jay, hantay nga bukbuko da rin, umununagan dayjay, pamati. Iso nga siya ko, no mariri na ko maragsakan na At daragsak na, ngam no daduma, at damo di personal gain na.
Anya mo di personal ginudad duma. Ado may mangyag. Apo si Dayo. Anya dayta uong pariya baker plus rabong. Wow, nagsamit di man nagimas. No lechon ti itid yo itid tay kadagit ag trabaho mabalin welcome lata ta lechon nyo. Ngem bagi da. Mabaling ko nga ramanan. So ano uong rabong ay kakayatakon dapat na minsan, siningir ko, ay thank you DJ, uong kinrabong sa DJ Paria, nagsamit, kunak ka, hamula tinakaw di rabong, kunak ka, haan apo, nagalaam, awan akin bahagi apo. Anya nga awan akin bahagi ta, rabong ka, da uong, nagalaam ngamin, Campo Santo, Father, ay Diyos hapo, delikado, so mo lang na samit dato, sindak, nagkapugam di Campo Santo. Ngamat. Dahil kaya na nga sa uwan, no tumultulong kan di mission, mangrugin nga adda transformation. Ar-aramiden tayo ti sisa. No umununagan di pamati, ar-aramiden tayo di jay sisa, no mangrugin nga makitam ti kasapulan di jay kaarubam, addan pa nagbalbaliw. Ngam na ti pampanunutam kasi ka, adayupay, oray, gaburang kayo tinakadado nga module, pagkararagan, ijay sisayo, no di mo, di nga marugyan di pusom nga, mangibingay, mangited, tabagin para kadakwada, adayupay. Kuna ni Apo Jesus, nagmayat, denggan nyo nga nalaeng, hoy, dumag kayo. Kuna na ni, nagsakit, kitaan nyo, taga-aganad kayo, iti amin akita ti agum. Hello. Nabagay awan na agum nga taga Salcedo. Diyan mo dagiti bisita tayo. Da taga Abra, da taga taga ano Santa Cruz, Candon. Taga ano dagi jay? Vegan pa awan ti agum di biga. Badok, nyapay dagiti dadta nga daduma. Kitaan nyo kunanan nagdagsen. Aganad kayo ta, kitaan nyo ta aganad kayo ti amin akita ti agum. Nagpintas di imbaga ni Apo Jesus, tatipudno aka ipapanan ti biag ti maysa a tao, saan a maibatay iti sanikwa. Oray kas ano ti kinabaknang na. Basol nga ro ti agbalin nga naba nang kinaddasan ni kuana haan. Nasayaat ti addasan ni kuana. Depende di pan nakilangan mo ti sanikwa. Tano ti bagbagim ka serserbiam, nagbanbanog akmat Father, siyak mo nagtrabaho, pamilyak mo tinagrigat ito iso nga daang kami, one good day ta. Ti karo na, no, day jay pa nagserbim ka, sikat ti serserbian na, ay medyo dakkel nga kamaliday ta. Maibasar ti osto, kaipapanan ti biyag ko na haan nga maibasar ti kinabanang. Adda dagitay tattao, nga addaan damet, adda sa nikwada, di adal da, ngam nakarirespeto, di jay pan nakilangan da ti pada da a tao. Mayat tilangan da, adda mo dagiti adda sa nikwana, adda adal da, nagrigat nga asigan kabukbuteng. Adda mo dagitay nakasimsimple nga tao di barangay tayo, ordinary la pa nagbiag na nga buo di respeto tay kadakwada. Taapaya, adda respeto na, nagagat, no adda gonggong lo okasyon ka makitam nga itid na di bagina, buo di respeto. Dagiti kaipapanan. Anya gamin dagiti mabalin nga aguman. Number 1, agom ti sanikwa. Iso nga minti imbaga na daytoy, ito ebanghelyo tayo, yagkabsat, ibagaman kinkabsat ko tabingayan nandiay, tawid mi. Iso nga ko na ni Apo Jesus, sino tinangtad ti karbangan nga siyak ti mangbingay tatawid yo, alwadan nyo ti kinaagom ko na. No apaya nga adda kinaagom ti tao. Anya dagiti hantay maalwadan nga kinaagom. Da kayo nga nataengan, da kayo nga babakit lalakay. Naabutan nyo met nga ti paglasi ay pagmarkaan ti daga idi ka intuduhan. Oh. Anya ti bagim kunana idi ija ayan ti mangga agpatingga jiwaeg jidakkel abato.
Sa daytoy motor, di gad no maialis di motor. Maialis mo di kukwam. Kas jay idi, ngamtalkan tayo nga respetuan idi, tatano apay ka nga namparswati mohon. Agkara ialis. Ialis mo, ialis ng tumat, ialis mo, ialis ng tumat. At dapay nagkulukol iyayan me. Amo yote kulukol at impalpal nga pagpakunutan mi ti danom. Iji tambak na nagpakulukol. Iso ti pagpakunutan da. Diya ka moment ano kasano pa nagarado di ka aruba na ni umalis mga umalis day na ikulukulan umalis aya day ka nagunag. Di tambak umalalis bakog matan. Nagkinapitan da, hindi ko na isubli day tambak. Agom, amin, ado ti kinaagom sa nikwa. Whatever, anyaman nga kinaagom. Adamat na agom ti Turay. Haan nga ti agom ti Turay kadagit tayo nakatugaw nga kapitan, mayor, gobernador, haan. Adumat laeng kanya tayo. Apo kapitan, apay nga hangasyak ti nag-chep tanawd. Kinaagom man la Turay dayay. Naagom mo lalayay. Haan lang nga dagiti agturay, datayo no daduma adda. Hantay kayat ti maikat. Kala ko ori kag kinatanod laeng, aggagagatag ta agtanod aktumot agom mo ladata. Anya ti agom ti Turay, iji pamilya. Kuna ni lalaki, siyak ti masurot. Dakkel ka mali, tapulos nga sika masurot, tati kanayon nga usto, babae, haan? Urepin na pilit. Siyak ti lalaki, siyak ti babae, siyak ti masurot. Ustoak, hangag ka mali, agom mo laday yan. Ure kada kami mo, siyak ti paday. Awan makaibaga na ita, siyak ti paday. Api ka puta paday ka, hanga agkamali, hanggang nga agwan. Gapota paday ka, hanggang nga agkamali. Ano gutom aja kamalim. Agom mo la ti Turay. Siyak ti masurot, siyak ti padi. Uwan, sika nga, mabalim mga pagsutungtungan nga nasayaat. Madimo lang, agom mo laday dyan. Anya pa dagiti kinaagom tayo. Adapay gayam ti kunada ka, adapay gayam spiritual greed. Adagayam kinaagom ti na espirituan. Anya dayay. We claim, adagiti tattao nga, kanayon di simbaan, feeling da na sansanto da ngam di kaarubada. Ado ti debosyon da, ado pagkararagan da, ngam ngumangato da, haam nga ma-integrate, haam mga agbagay, di pamatikin, di aramid da. Agom matla di jay. The more you enter the church, nga agpangpangato di pa nagkitam ti bagim, umag-agom ka madi. The more kung mga sumrek ka di simbaan, baliktad, agpakpakumbabada di pusom. Iso nga, nagadtayot pakimismisaak, salsya daw, da kayong karubak, di kayo pa makimismisa. Huwag nga rod, umay ka makimisad to yung apaw. Adamo chis-chis mo sam, hap mo laki di ahang full. Adamo tangtangsi mo. Habang sumsumarat ka kumadya simbaan, no talaga nga pudpud no nga kristyano, agpakpakumbaba. Damor nga sakramento nga atendaram, agpakpakumbaba. Iso nga damo la ang spiritual greed kunana dayay. Naagom tayo tina spirituan. Iso nga masapol nga i-check tayo. Kitaan tayo na niya, di kinaagom, di puso tayo. Anya pa iti pakaayaywan niya papadi, imbagak tatayan. Nga no di puso mon, no siya kumaa, ti pakaayaywa kon, ijay sisa, no di puso mon ka, haan nga para ti bagbagi mon, no mangrugi nga makitam ti pagimbagan ni kabsat mo, kaitid mo nga tulunga mon. Dayjayan ti transformation. Isusang ka ko nak-uray dito sa Salcedo. It's not the beautiful church, uray di Sibilya idi. Haan nga di kinapintas ti simbaan nga aircon, haan nga dati kinapintas dati simbaan tayo, audiovisual la dayta. Makatulong dayta no conducive nga pagkararagan. Ta puminpintasen, adda pa'y madro-drawing ta likodanan, talyawon yung mataong pa'y ganas kita nyo madadyan eh. May kabil ta nga to data. Bigbigan yun to nga nalaing rupak di niya, irupan na di niya. Agraraman.
napintas, haan nga di kinapintas ti simbaan. No kas ano nga umay ka makimisa di napintas nga simbaan ka, masurso ay ad-ad ti panagayat mo kin ni kabsa mo. Itid mo ti panagayat mo kadagiti kakabsa mo, dayjay ti makaayayo, para kanyak nga padi. No na ti pampanunutan pa'y laeng kaparaking ka, adayo pa'y, narigat pa'y. Para kanya tayo nga awan idasdasig na, kung na ti may kadwa nga maibasa ni. Dahito may kadwa nga maibasa, niya ti kunana. Dahito ti baro akanayon, ang mapabaro ti umasping iti namarswa, kunana. Kahit na anay ti panakaamuyo ken kuana, iso nga, awanan ti hentil, wano Hudyo, awanan ti kugit, wano saan, supot, kunana to'y. Ganggan na et, wano saan. Kaya na nga sa uwan, di panagayat mon, awanan ti diskriminasyon nan. Di panagayat tayo, mapanen. Iti kangangatwan nga level ti pamati, tapno mabigbig tayo dahito ibagbaga ni Apo Isus nga iwasan tayo ti kinaagom ti umuna ngamin ka para bagi. Maikadwa, parakin ni kabsat mo. Ngam sometimes, di parakin ni kabsat mo at dapay la ang investment na agsubli a para bagi. Ngam na di maikalon ko na tayo, amin nga aramid mo kinikabsat mo, maidato nun pakaidaydayawan ni Apo Diyosan, dayayan tinangato nga panagbalbaliw. No naunugan da jay panagbalbaliw mo, naunugan da jay kinasanto mo, haanan nga haan lang para kinikabsat mo, para kini Apo Diyosan, ngam agpurwak laangan arana-aran na, di ayat mo kadagiti kakabsat mo, dayayan tinangato, nga awan apulos ti parakingkan, pakaidaydayawan ng ti Diyos. Awan ti pilpilyam nga pagserbyan, amin pakaidaydayawan ti Diyos. Taapaya nga dahito ti aramiden tayo. In our first reading, nganya ti kunana, from the book of Ecclesiastes, vanity of vanities. Awan serserbi ti amin abanag. Iti ebanghelyo tayo, anya ti kunana, aduk kwartamon, agaramid ak ti sarusar, garong gadakkel. Mata manganak maturuga, kunana, matay ka tatarabi, anyan to ti serbina dayta, mapukaw to amin. Iso nga dagitay tattao nga napigsa ti attachment na dito'y lubong. Sudan to dagitay no natay da handa ka handa nga handa mapan di langit handa kayat ti mapan apaya agsublida. So dagitay lumugan, luganan na dilektor agbalin nga ti sao nakasla sa uti ubeng. Anya ti bilin mo, dete aritos kaw di jayan ti lakasa. Abungutan nyo nangisit, agsao nga kung kunada, jak lang mo, jak pa'y napadasan tinaluganan. Iso nga no napigsa ti attachment mo dito, napigsa launay ti panagayat mo ti sanigwa dito, iso di yan, marigatang kaamapan. Iso nga dagitay, da kayo nga retired nga babakit kada kwa, dagitay nangingin na nga aritos yo, isuot yon. Uri mapangkay agraop, sayo iwang-iwang it. Ngam no na ilumlum kasano pa ng birbirog yun. Tadinto isusubsubyanan yun, numatay kayo. Awan to mamaay na dayjay. Pag-aapaan dan to. Dagita kwartayo nga, agbubuot, igasto yun. Ay, iyagyod to ita, pagpa-estimar tayo ti simbahan. Kalakaan. Napiyata awan makatawid. Ngamin ko na awan to mamaay na dagitoy. Anya nga rod, no isamari tayo. No padasan tayo nga isamari, umuna, iwasan ti kinaagom para bagi ngamin. Selfishness. Noon ti mangrugin nga maksayan di kinaagom agayat ka kinikabsat mon. No nangangaton mapan kini Apo Diyosen. Kaanya ti aramiden tayo, anya ti ibagbaga na ditoy, haan a kinaba nang it's all about relationship. Di pamilya. What's the use of the high-rise building nga balay mo? What's the use of that brand new beautiful cars? Haan nga dakes dagita, no di relationship ka nakaad-adayo. Anya ti serbi dagiti diploma nga nakasabit ijay didingyo. No dagiti tattao ti aglawlaw mo ka di da ka pay mariin na nga tao. Relationship. Nakarkaron nga umununegan no deja relasyon tayo paran ken ni Apo Dios.
Anya ti magunggunatay kadagitoy kunana awan. Iso nga kunana vanity of vanity. Awan serserbi amin dagitoy apaya mapanawan tay tumet. Agpukaw tumet amin dagitoy. Jay tulaeng relasyon tayo kinikabsat tayo nga maiturong kini Apo Dios ison tulaeng ti mang agbati ison to mangisalakan kada tayo. Kararagan tayo met. Dagiti papadi ulitek. Ado ti maririribok, ado ti madandanagan. Dagiti papadi nga masaksakit. Dagiti papadi nga mapukpukaw ti bokasyon na. Karagan nyo dagiti papadi nga mapukpukaw di pamati na paran iti tao. Dagiti papadi nga nang bunyag kanyayo no malagip yu pay. Nang first communion kanyayo ti umuna nga gundaway. Dakadakay nga nagkasar di padi nga nang kasar kada kayo. Diya mo ano meaningful ta kasar yaw. Ngam gapota kasar mo pay kakaiso na maminsan ka nga agkasar ka naladaw ka. Pay nga naladaw kayo. Imbes nga nagmaya mo di marcham ka agluluwa ka ta binugtak na ka muna po pa. Lapakawanan yon. Imbes nga nagmayat na ropam ko makina nagyay extension ti kurimatmat mo ti kaluluwa akin. Binugtak na kaniya po pa dito nagladaw ka mga agpaisaw. Imbes nga meaningful di kasar mo, dagitay padi nga nang punpun ka dagita na patagtibiyag yaw. Ikararagan nyo, nagado ti kaasi ti papadi marigrigatan. Anya pa yung padi, no daduma ka, ti no kinaman naging bubukod di ba padi ka bagyan na. Ngam siya ka kaasi na po Diyos, ti amin nga pampanunutek lata, at dalata seminarista, apaya, hangko nga bukudan, agraman allowance ko itid ko, ta apaya, sinon to nga ron ti sumublat. Sinon to ti nubukbukudak di kinapadik mabalin ko at agi ko amin ang allowance ko kada itid yung amhaan nga mabalin apaya adda nga rod dagitay sumaruno so nga tatta kay kararagan nyo nagiti papadi dagiti naayat ti seminarista kararagan nyo dagiti mayat nga agpadi tano awan padi awam met ti sakramento tayon na awam padi awam metten iso nga tatta kay iraman tay kadi aji ayat tayo dagiti panay karkararag tayo kadagiti papadi gayem tayo dagiti nagbali na pasitibiyag tayo ikararagan nyo ida ipaduyak-yak tayo ti pamati mamatiak iti maymay sa Dios ama aman nakabalin amin ana marsua iti langit kandaga ken kadagiti amin ang makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo an Jesu-Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama, ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw ang nagtao di ti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao di ti napaypay so a Diyos, naianak saan anaparswa, Diyos sa kasmetlaeng iti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kastamet ang nailansa iti cross gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat, imulit sa dilangit ket situtugaw iti makanawan ti Dios Ama aman nakabalin amin. Aga punto sadya. Agarian na dinto agpatingga. Mamati nga po ken mangmangted iti biag. Iso agtaod ti ama ken ti anak ket pagrukbaban ken daydayawen ama itimpuyog iti ama ken iti anak ket nagsao babaen dagiti propetas mamati akmet ti iglesia maymaysa santa katolika ken apostolika ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag apakapakawanan dagiti basbasol namnamaek ti panagungar dagiti natay ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kakabsat umararaw tayo iti ama tayo ana ilangitan ket dumawat tayo iti tulong na nga anyaman agrasya nga ited na kada tayo aramaten tayo kuma iti pagimbagan ti pada tayo a tao iti tunggal panggep ko na tayo apo denggem dagitoy araraw mi. Tapnoy pa ay kumati apo tinan anaya pigsakin kired
ken Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, amang iwaragawag kadagiti titattaw tinapaypayso, akay papanan ti panursuro ti simbaan. Dawaten mi ken kaapo. Tapno aramiden kumadag iti adaan ti turay, ti pagrebenganda mangkita ti pagimbagan dagiti tattao, saan ket di ti bukod da pagsayaatan. Dawaten mi ken kaapo. Tapno maamiris dagiti adaan ti kinabaknang, ti annong da tumulong ken mangibingay iti sanikwada, dagiti napanglaw ken awanan. Dawaten mi ken kaapo. Tapno aramaten tayo kuma na imbag, tinaite da grasya ni Apo Diyos, kada tayo kay tagbalin na gubwayan, ti panang tulong tayo, ti pada tayo a tao. Dawaten mi ken kaapo. Tapno awaten kuman ti Diyos, dagiti kakabsat tayo, apimusayen tinailangitan na pagarian na. Dawaten mi ken kaapo. Agulimet tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo iti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat titulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo denggem dagitoy araraw mi, nailangitan nga ama dagitoy ti inkam dawaten ken ka, ket sapay kumatagbalin da awagas amang ted ti ayat ken inanama nga agserbi iti pagimbagan, ken pakaigloriaan tinagan mo, dawatin mi daytoy gapo ken Kristo nga Apo mi.
Apang supapak ni kinadungong o Ama. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Ket may paay pakidaydayawan ken pakaigloryaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Pasantum kad Apo daytoy daton mi ket babaen daytoy a sakripisyo aramiden na kam kumanga agnanayon adaton nga agpaay ken kamet laeng gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno unay may ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso agyaman kam ken ka o Apo na santuan nga Ama man nakabalin katagnanayon a Dios. Takas taunay ti panangayayat mo iti lubong tanadanunam nga imbaon ti anak mo anang isalakan ket kinayat mo a makipagbiag a mayasping kada kami malaksid iti panagbasol iti kasta ay ayatem ti saguday nga impaay mo kada kami kas iti panangayat mo kadagiti saguday nga adda ken Kristo ket dagiti kinagasat anapukaw mi gapo iti kinasuker mi gapo iti kinatudyo na maisubli damet laeng kada kami anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka ket kunami adi agsarday. Iapo a Diyos dagiti amin aparswa ilangit ken daga napunay ti pakaidaydayawon Hosana iti madaydaya ti umay tinagan ti Apo Hosana iti Pudno unay Apo abiig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto dawaten mi nga rod ti paaymo ta espiritu mamangpasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paaymo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu a mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana
Alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro, ken nagnanayon atulag, iso ama iboyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, haramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Abaen ti krus mo, kenin ka panagunga, inakam minsalakan manubot sa ngalubungan, babaen ti krus mo, kenin ka panagungan, inakam minsalakan manubot sa ngalubungan. Itingarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaisaknap iti sangalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan, laglagi pemmet ni Leo a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat may pimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon na biyag. Kat makiranod kam to keneng gasatan na Berhen Maria ngay na ti Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka ditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sikakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Maming adang sa dilangit, madaydayang matinagan mo, dumten ti pagarian, matungpal tinagan mo, dito'y nagakas sa dilangit, dito'y nagakas sa dilangit. Item ka naman ti altawit mo, di kanan mi matinayon na aldaw, pakawanen kang iti mas masulgi, kakasmet pamakawan mi, adag iti nakabasul kada kami, di nakamet baybayan, umanlugo iti
Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong, takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, ngeti basol, mailisi kami. Ti amin ariribok, maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay, mi ti kinagasa tanam namaen mi, ken iti yaay na Hesu Kristo, anang isalakan kada kami. O Apo mi a Hesu Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapu kanyak, ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ting gana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin kapya. Cordero ti Diyos sa mangika, karagiti basbasul ti sangalubungan. Itdem kadakam ti kapya, itdem ka ti kapya. Adtoy ni Apo Esos, ti Cordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanyak, namti may salaeng nga saom, mapaimbagton ti kararo. Sa
inak may wawa. May kaman ikaw, Diyos ko, nalupoy unay abiyag. Pasikalay, uwapo, tiyak mo magkatulong inumo. May kumanikama, Diyos ko, napulgo ko na'y abiyag ko. Dasikalae, ngarutan ka, tawan sa balik, di mananong naman. Paragupen na marut Allah, sabay nga inak may wawa. Agpasagat ngarutan ka, kawan sa balik, di mananong naman. Paragupen na marut Allah, sabay nga inak may wawa. Diyos ko, amin, amin na Dasikalae, uwapo, tiyak mo magkatulong inumo. May kumanikama, Diyos ko, darasi unay abiyag. Dasikalae, uwapo, tiyak mo magkatulong inumo. Agpasagat ngarutan ka, kawan sa balik, di mananong naman. Paragupen na ngarutan Allah, sabay nga inak may wawa. Kumararag tayo. Apo, pinabaro na kami babaan ti Eukaristya, sa lakniban na kam kadi adi agresat, yan tangay sikati di agsarday aman naranay kada kami, ipaay mo ko mga rod, tamaikari kami ti agnanayon apan nakaisalakan, gapuken Apo Meso Kristo, nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Nagtultuloy latta daytoy project tayo Apo, kadagitay makasango, nga nawaywaya basit, mabalin tayo ti umay tumulong, tamadama ti palitada, gasagas kada agmasa Apo, tanaparpartak daytoy project tayo. Thank you kadagiti kablao ken karkararagyo kada kami nga papadi nang runa tatatapias tani San Juan Vianney. Ti Apo adda kuma kada kayo.
Agdumog tayo, taawaten tayo, tinadaega pamindisyon. Timan nakabalin a Diyos, ipaay na kumaasi-aasi kada kayo ti pamindisyon na kenti sirib, apaka isalakanan nyo. Adalan na kay kumaadi agresat kadagiti pannursuro ti pammati, kat pagtalin na iden na kayo iti panagarami diyo iti naimbag. Iturong na kay kumaamapan ken kwa na metlaeng, kat ipatuldo na kada kayo ti dalan ti kapya ken ayat. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba kat agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Isa, agawit kaya si kakapyo. Amin kay kinaima, amang tenayat kentuno. Ikuyot kay ligis, sa dinanadiso. Maramit ken sa udita tayo, lakas magkayaw ni Apo. Almasen ibisa, agawit kaya si kakapya. Amin tay kinaima, amang tenayat kentuno. Ikuyot kay ligis, sa dinanadiso.